diría que incluso está perdido. Vamos a ver, porque Valencia sí que quiere entrar, la caja es que es bastante buena. ¡Ojo! No consiguen darle todo. ¡Qué buena ha sido la sentencia de muerte! Es un jugador que ya desde el principio está demostrando que por nivel está aquí para quedarse. Yo creo, Toad, que estará entre los 5 mejores jugadores de la semana. No para de subir posiciones en el ranking mellado. Últimas noticias, Toad. El jugador ha recibido una oferta de la RL italiana.